Sponsorem programu jest Dworek Śląski z Raciborza. Witam wszystkich, witam was fest pięknie, witam was w szlagierach i wicach. My są dzisiaj w pięknym dworku śląskim w Raciborzu. Jakby sam kto chciał przyjechać, tak jak my, to może oczywiście zowdy się sam gościć. My też się będziemy gościć. Już się rychtuje Ewa z firmy Berger. Już nam tam coś waży. Zaglądamy na fajną śpiewka i zaraz do was wracamy. Ślązoki wiemy, jak hajmat na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co nam stało. To jedyny hajmatowy śpiew. To je taki śląski szpec. My Ślązoczki wiemy, jak ten szpec na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co mu stało. To jeden hajmatowy śpiew. To je on, taki śląski szpec. No on to, czego nie ma już żaden. On ma swój rychty gryfny kształt. Piwo lubi i rychtyk je młody. Ślązok super i po prostu je wow. Jowom zagrom muzycznych sto kąsków. Taki piękny jak krepel, że je. I zaśpiewom rychtyk po śląsku. O hajmacie, posłuchajcie mnie. My Ślązoki wiemy, jak hajmat na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co nam stało. To je ten hajmatowy śpiew. To je taki śląski szpec. My Ślązoczki wiemy, jak ten szpec na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co mu stało. To jeden hajmatowy śpiew. To je on, taki śląski szpec. Co schajmatuje, no i lepsze, bo schajmatuje. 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 Tukej mamy czego żaden już nie ma. I gorole ciągną sam sztyc. Bez brynica cisną na przymo. Co by z nami we hajmacie być? A te dziołchy to byś mógł widzieć. I wyskierne i tak gryfne są. Każdy chciałby przy nich posiedzieć. Kiej nie wierzysz, to pójdź sam ku nom. Obejrzeliśmy ten piękny szlagier, jest już z nami Ewa z firmy Berger. Co tam dobrego będziemy ważyć? Cebula? Cebula zaś, wiesz? Cebula zaś, tuż to dobrze. Możesz mi załączyć piecyk. Jo piecyk mogę załączyć, ty mi godaj, co będziemy ważyć. Pierwsze będziemy smażyć cebula z mięskiem mielonym. Mięsko wieprzowe mielone. Jaką temperatura? 120. No to mamy. Mamy olej, troszeczkę. Olej, tak jest. Tak go roztegujemy. O, Dajemy cebulka. jak to już sam skwierczy. Wiesz co, muszę trochę głośniej go dać. Dobrze. Bo to tak skwierczy, że wiesz, widzowie nie będą słyszeć, co go dumy. No i co? I ciepiemy tam te mięso, ja? Ciepiemy mięso i musimy się to fajnie przysmażyć.
I co? Tak to mamy przysmażone. Dajemy sól i pieprz. Korzeni i sól. Dobrej korzeni. A ja dam sól. Dobrze. Dużo, mało tej soli? Dużo. Dużo. Dużo, bo taki mielone mięso z cebulą poradzi być płonne. Ale myślę, że dość, prawda? Dosia. I ważymy. Ważymy i co dalej? Teraz zalewamy to wodą 200 ml. I możemy jeść. O, jeszcze nie. Dobra. To czekamy. I niech się to mięsko na chwilkę podusi. Wiele ta chwila zetrwie. 5 minutek. To teledysk zdążymy obejrzeć. Ja. To zaglądamy na szlagier i zaroski do was wracamy. Polski, głównie na Pomorzu i w Wielkopolsce. Na moim ranczu w Rzeczycach, wśród kwiatów, bulwarów i pól, stoi stara szkoła i stawek, a przy nim hektary pól. Kwitnące pola rzepaku, pachnące łany zbóż. Stadni na koni, koń konia goni po zielonej łące. Stadni na koni, koń konia goni po zielonej łące. Kombajn to maszyna, hektar mucina godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Kombajn to maszyna, hektar mucina godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Jupi, aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, aj, ajajajajaj. Jupi, aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, aj, ajajajajaj. Na polu koło jeziora, tam spotkasz mojego Merola. Jedzie traktorzysta z tajlami do traktora. W kabinie coś mu grało, tak mocno larmowało. Coś tak mocno dmucha, to dziura sauspufa z mojego traktora. Coś tak mocno dmucha, to dziura sauspufa z mojego traktora. Kombajn to maszyna, hektar mucina godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Kombajn to maszyna, hektar mucina godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Jupi, aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, aj, ajajajajaj. Jupi, aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, aj, ajajajajaj. U nas w modzie w Rzeczycach jest fajny traktor mieć. Mamy New Hollanda, no i presa Zerolanda. Ja mam też Kejsona, co ma koni do pierona. Myślę kupić żona, kupić takie cudo, może mi się uda. Myślę kupić żona, kupić takie cudo, może mi się uda. Kombajn to maszyna, hektar mucina godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas.
Kombaj to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Jupi, aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, aj, ajajajajaj. Jupi, aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, aj, ajajajajaj. I co, to nam się tak poważyło trochę? Ja teraz Literowski. dajemy 2 łyżki koncentratu. Fajnie sobie to wymieszamy. Dobry koncentrat z tomatów. Z tomatów, ja. I co dalej? I teraz tak, mamy fasola czerwona i fasola biała w zalewach i te zalewy też używamy do tego dania, nie wylewamy ich i nadajemy do dania. Nie będzie to taki za intensywne? Nie, będzie bardzo dobrze. Będzie dobre. No i pięknie. I teraz jeszcze to musimy pogotować przez 5 minut. To ty to możesz poważyć, a ja zaleca po talerz, Dobra, wiesz? to leci. Mam talerz, chochla mam, jemy Jeszcze nie? Jeszcze Aha. sobie nadamy trochę kukurydzy i możemy jeść. i normalny majs. Dobra, możesz się to przemieszać tak fajnie. Będziesz low, ja? Nie, wiesz co, ja ci będę trzymał talerz. Dobra. Bo jak mam trzymać chochla, a talerz, to wola talerz. Wyłączymy się to, co by to nie było takiej górki. Może tak być? Ja. Powiem ci, że fest fajnie to wunio. I mam nadzieję, że fest fajnie będzie smakować. Ja. Fest fajnie to wunio, wiesz? No i fest fajnie pewnie smakuje. Ja, bardzo to jest dobre taki, coś się możecie przyrychtować, bardzo dobre dani, a my mamy bardzo dobry szlagier i teraz się na niego pozaglądamy. Kaj długich stołów rząd, przyszli my na biesiada, nie wylezymy stąd, bo tu będzie zabawa, zatańcuj i się śmiej, zajobuj z nami też, do ręki kufel weź i piwko w gardło lej. Zaśpiewaj raz, dwa, trzy, z nami będzie biesiada. Zaklacki raz, dwa, trzy, z nami będzie zabawa. Zawołaj raz, dwa, trzy, niech nas usłyszą wszędzie. I razem raz, dwa, trzy, zaraz wesoło będzie. Tu będziesz pasu moc, bo to przeca biesiada, aż go zastanie noc. Będzie dobro zabawa, zatańcuj i się śmiej, zajobuj z nami też, do ręki kufel weź i piwko w gardło lej. Zaśpiewaj raz, dwa, trzy, z nami będzie biesiada. Zaklacki raz, dwa, trzy, z nami będzie
No i tak jak zwykle po ważeniu mamy gościa, czyli Bernard Kurzawa, zespół Betiber. I nie ino, bo jeszcze wichajster, ty masz tych projektów dość trochę, nie? No tych projektów już jest tyle, że nie potrafia się dorachować. No Betiber, Wichajster, jeszcze wcześniej takie insze i co chwila się coś zmieniło, ale teraz Betiber priorytet. No i widzicie, piękny zespół Betiber dzisiaj przysłał swoja brzydszo połowa. Dobra, to był taki widz. Ale ja się zgodzę, no co? Bernard Kurzawa dzisiaj z nami w dworku śląskim w Raciborzu. Sam jest fajnie, wodioną wóżd od Bergera. Dzisiaj będziemy mieli troszkę nietypowo, ale myślę, że się wam spodoba ta nasza koncepcja, bo ja bym chciał na początek pokazać jeden z najnowszych twoich teledysków, czyli zaczynamy jakby od końca. To jest teledysk zespołu Betiber. Ja. Obejrzymy się go zaroski i potem się o nim pogodomy. Dobra. Czy będziesz ze mną durch, kiej stonie ronek? Czy będziesz ze mną durch, kiej księżyc stonie? Zaś znajda droga ta do twego serca, kiero prowadzi raj, przyjściu naszego zaś. Żaden nie kochał bardziej ciebie, jak ją. Aniołem jeżeś kiery w głowie, dusz mą. Czy będziesz dzisiaj, kiedy przyjdę do domu? Czy będziesz przy mnie, ciebie dusz kocham? Przy oknie stana, wejrza bez szyba, obejrza cię zaś, choby bez chwila. Czy będziesz dzisiaj, kiedy przyjdę do domu? Czy będziesz przy mnie, ciebie dusz kocham? Przy oknie stana, wejrza bez szyba, obejrza cię zaś, choby bez chwila. Czy będziesz ze mną durch, kiedy stonie ronek? Czy będziesz ze mną durch, kiedy księżyc stonie? Zaś znajda droga ta do twego serca, kiero prowadzi raj, szczęścia naszego zaś. Żaden nie kochał bardziej ciebie, jak ją. Aniołem jeżeś kiery w głowie, dusz mą. Czy będziesz dzisiaj, kiedy przyjdę do domu? Czy będziesz przy mnie, ciebie dusz kocham? Przy oknie stana, wejrza bez szyba, obejrza cię zaś, choby bez chwila. Czy będziesz dzisiaj, kiedy przyjdę do domu? Czy będziesz przy mnie, ciebie dusz kocham? Przy oknie stana, wejrza bez szyba, obejrza cię zaś, choby bez chwila. Betiber, czy będziesz ze mną? Pokazaliście nam ten teledysk, jakście byli u nas ostatnio, a to było przed godnymi świętami, pół roku temu. Pogadaj trochę o tym teledysku. No teledysk był zrobiony w tej, jak ostatnio go dają, w tej stylistyce takiej historycznej, w tych strojach historycznych z epoki, w tym pięknym zamku w Mosznej, bajkowy plener.
co idziemy tam spędzili. Muszę powiedzieć, że zamek robi naprawdę ogromne wrażenie. Jak ktoś nie był, to naprawdę zachęcam, bo to jest taka perełka u nas na Śląsku. Nie każdy wie, że u nas takie fajne po prostu miejsca są. Z rodziną siedzie przejechać, no coś pięknego. Są fajne miejsca, są fajne scenerie do teledysków, ale muszę ci powiedzieć, że widział Żech piękniejszą część zespołu Betty Bear i w inkszym teledysku, też w historycznej scenerii, to jest teledysk w zupełnie inkszym stylu, grogo zespół Kiersi. A toć. Beata, muszę powiedzieć, powolny wokalistka umie w tym zespole. No z racji tego, że szwarno dziocha jest, no to można powiedzieć, że dużo zespołów by chciało, żeby ona po prostu wystąpiła w ich teledyskach i muszę powiedzieć, że ona ma tych teledysków, ona już chyba sama też się nie potrafi dorachować. Nie wie wiele projektów. Tydzień temu grała w jakimś teledysku. Ja myślę, że z 50 najmniej będzie tych teledysków. No to pomału będzie biła jakieś rekordy. I to jest właśnie to, o czym ja godał, że nietypowo będzie w naszym programie, bo wrócimy do początku, czyli zaś robimy kółko i wrócimy do twojego poprzedniego projektu Wichajster, ale on jeszcze nie ma zawarty. Nie, on nie jest jeszcze zawarty. Można powiedzieć, że po prostu z kuli tego, że ja tego czasu nie mam za wiele. Oprócz tego, że jeszcze zajmuję się muzyką, no to też mam robota swoja, z której żyję. Tak ostało, od do musisz być. Ja robię na kopalni, na Ochheim Grubie, na Wujku, jako Bergmun i też muszę to jakoś godzić, nie to wszystko. Zespół Wichajster Wondali istnieje 4 czerwca, można nas obejrzeć. Będziemy grali w Rybniku. Można powiedzieć, że nie jest zawarty ten temat, tylko po prostu z kuli tego, że nie mam czasu dzielić tego swojego... Wszystkiego nie umiesz robić. Po prostu ja dokładnie. No ale myślę, że nasi widzowie na pewno chętnie obejrzą teledysk, ten właśnie, który powstał w projekcie Wichajster. Zaraz się go obejrzymy, a nosi on tytuł Rumba. Zdrowia ci dziocha, rumba ra rumba. Tam da ra ri ra ra rumba, rumba. Tam da ra ri ra rura. Tam da ra ri ra ra rumba, rumba. Tam da ra ri ra rura. Każdy wie, co zyniek jest możliwy, każdy wie. Żadny nie, ja nie odpuszcza nigdy żadny nie. Jesieni, asza i no wiem, co mum recht, bo mum recht. Dziś korzoselka bumpowy, co ze mną je full na fest. Jesieni, asza i no wiem, co mum recht, bo mum recht. Dziś korzoselka bumpowy, co ze mną je full na fest. Ty droga z tobą dziocha. Tam da ra ri ra ra rumba, rumba. Tam da ra ri ra rura. Tam da ra ri ra ra rumba, rumba. Tam da ra ri ra rura. Tam da ra ri ra ra rumba, rumba. Tam da ra ri ra rura. Tam da ra ri ra ra rumba, rumba. Tam da ra ri ra rura. Dziocha ki ruszać pięknie, jestem sam avec. Gryfno fest, napięto gorko w tańcu chcą mieć. Jesieni, asza i no wiem, co mum recht, bo mum recht. Dziś korzofrelka bumpowy, co ze mną je full na fest. Jesieni, asza i no wiem, co mum recht, bo mum recht. Dziś korzofrelka bumpowy, co ze mną je full na fest. Zdrowia z tobą dziocha. Tam da ra ri ra ra rumba, rumba. Tam da ra ri ra rura. Tam da ra ri ra ra rumba, rumba. Tam da ra ri ra rura. Tam da ra ri ra ra rumba, rumba. Tam da ra ri ra rura. Tam da ra ri ra ra rumba, rumba. Tam da ra ri ra rura. Tam da ra ri ra ra rumba, rumba. Tam da ra ri ra rura. Tam da ra ri ra ra rumba, rumba.
da da. Ja! I w tej pieśniczce Rumba, którą my właśnie widzieli, ciekawostka, pierwszy raz wystąpiła z tobą twoja sceniczno-partnerka Beata. Ja, można powiedzieć, że wtedy żeśmy się tak poznali richtig tak na żywo, bo wcześniej to my go dali na Facebooku, przez internet, przez telefon. Wtedy my się tak trafili, można powiedzieć, go no, fajna dziocha, no i też tam zauważyłem, że potrafi też fajnie śpiewać i go no kurde, Trzeba by ją było do duetu. go duetu. I tak jeszcze stworzyli duet Betty Bear. I teraz zaś nietypowo będzie, bo zaś robimy kółko i wracamy do projektu Wichajster, który łączy się z dzisiejszym tematem, to znaczy z teledyskiem najnowszym kapeli ze Śląska imienia Józefa Poloka, ale ten teledysk najnowszy, jak to w nietypowym programie, wcale nie jest taki nowy, bo pieśniczka jest troszkę starsza, ale o tym zaraz będzie. Teraz ty musisz zaprezentować teledysk, który się nazywa jak? Maszketa? Maszketa, ja. Ja. Obejrzymy się Maszketa, ty nam o tym coś powiesz. Maszketa, być bez ciebie jogojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jogojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Sobota na tańsztuba. Kaj karusy z lipstami zusammen tańcują. Łono przyszło bezgrypno dzioła. Weselnych bo i sztartłek i godać. Maszketa, być bez ciebie jogojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jogojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Dziocha jakiej rózy blumy, co blędruje tak jak gorko klara pes. Go wiesz umia już go dać. Chycają mi sztart napedrować. Maszketa, być bez ciebie jogojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jogojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Teraz kiedy dojdzie, że dziołchy i karlusy, jademy zusammen razem. Rajza! Startujemy! Maszketa, być bez ciebie jogojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jogojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. I to był piękny teledysk Maszketa, piękny, animowany, z zupełnie nietypową melodią jak na śląskie szlagiery. Ja. I muszę powiedzieć, że ten teledysk się w naszej liście szlagierów dość podoba. Powiedz, jak ty to robisz, że to tak jest fajnie zanimowane? No zawsze jakieś tam takie ciągoty plastyczne, najpierw się zaczęło, że się tam coś rysował na kartce, potem wiadomo, komputery, przyszła technika, no i zacząłem się interesować grafiką, jak się to tam tworzy. No i że się, można powiedzieć, nauczył, nie? Ona się nauczył, na tyle najwiele poradza. Potem go jak już mam ta wiedza i tam poradza, coś tam robi, to mówię, trzeba by to w jakiś sposób wykorzystać, nie? Jak już potrafia te programy graficzne obsługiwać. No i zaczęło się od tego, że zrobił taką kreskówkę po śląsku, to można powiedzieć, też się tam cieszy powodzeniem. No, a godomno, mam ten zespół, godomno, zawsze jest problem też zorganizować ten czas, żeby tę całą ekipę zebrać, a godomno w komputerze można jakby to powiedzieć, wszystko ogarnąć, siedząc się w jednym pokoju i tak właśnie się narodził ten pomysł, żeby powstał teledysk animowany.
Teledyski animowane to jest coś zupełnie nietypowego na górnośląskiej scenie muzycznej i tak się fajnie stało, że my się zaś trafili razem i to zaś jest nietypowe, bo to już jest kiedy twój projekt? Chyba 4. Dobra, nie będziemy tego liczyć. I Bernard Kurzawa stworzył teledysk do pieśniczki kapeli ze Śląska imienia Józefa Poloka o mikrofonie i teroski zaglądamy na ta nietypowo, jak to w nietypowym programie, śpiewka. Ludzie teraz piszą roztomajte rzeczy, teroski śpiewają, ale że ciekawie, żaden nie zaprzeczy, to nawet najwięksi sromota z tym mają. Najprędzej o miłości jeszcze się coś udo, trochę o przyrodzie, o śpiewie słowiczym, czasem zachód słońca, albo insze cudo, a golce to nawet śpiewają o niczym. A jo, proszę pani, mam tu prima sorta, tekst taki ekstra, coś jakby egzorta. Bo jeszcze żaden nie śpiewał Jeronie o tym, co tu tyczy, o mikrofonie. Stoi hop postawny, za nim wielkosyna, na nim muzykanty, albo dekoracja, czasem reflektory, ale jak jecima, poszły zapowiedzi, zaczynał się akcja. I teraz ten gościu stoi choby wryty, i choby miał talent nie wiadomo jaki, i choby z pieśniczką był już duch obryty, to bez mikrofonu nie podskoczy taki. Bo ja, proszę pani, chciałem prima sorta, coś pani zaśpiewać, coś jakby egzorta. No, że najważniejsze, teroski Jeronie, to je, żeby zawsze stać przy mikrofonie. Pani się tak dziwo, dobrze pani jarzy, z czym się ten mikrofon paniczce kojarzy. Dobrze pani myśli, bo on jest łącznikiem między mną i panią, no i tym głośnikiem. Teraz bez ten łącznik chciałem prima sorta, coś pani oświadczyć, coś jakby egzorta. Że mi się podoba stać tu Jeronie, dokładnie przed panią i przy mikrofonie. Bo jak tu już przy tym mikrofonie stoja, to się teraz pani rychty już nie boja. No i chyba teraz to bych nie był sobą, jakbych nie powiedział, że ci się podoba. Piosenka się kończy, mikrofon odstawia i się bez niego do pani przystawia. Niech pani nie robi miny tak niewinnej, na każdym występie śpiewam tak do innej. To jest taki synek, taki prima sorta, działam na kobiety jak najsłodsza dorta. Taki odlotowy, rytmiczny i zdrowy, synek atrakcyjny, polok hip-hopowy. Polok hip-hopowy. No muszę ci powiedzieć, wyszło to nietypowo, ale rychtyk fajnie. No cieszę się. Ja się starał oddać, jakby to powiedzieć, no wasz wygląd jak najbardziej, że poradził, nie? Że się pościągnął wasze zdjęcia, postawił się w cały zespół i że szukał tych cech charakterystycznych jakichś, żeby po prostu Lukorzyk mu powiedzieć, a to jest jo, nie? Bo wiadomo, no człowiek się potem widzi jeszcze animowany, no to jest coś takiego, czego się, no nie zdarza się, nie? I teraz trzeba tą osobę, żeby ją nie urazić, przykładowo, on powie, a czemu on mnie tak zrobił, a czemu nie tak? I starał się najbardziej tak, też tak trochę, żeby było trochę też przerysowane, nie tak dokładnie, nie tak generalnie, żeby to też trochę było takie śmieszne, nie? No to widzisz, to jest coś do młodszych naszych widzów, a młodsi widzowie i starsi też mogą się tego teledysku i wszystkich innych poszukać w internecie, jak to młodzi. Styknie, że wpiszecie lista szlagierów po śląsku, tam wam wyskoczy link do YouTube'a, tam są nasze propozycje, podsumowania, szlagiery i wice, wyskoczy wam Facebook, tam się też możecie nas zalajkować. Oczywiście wyskoczy wam też tam sklepik internetowy, a jak kto nie lubi sklepików internetowych i całkiego internetu, to mogę się przyjechać do normalnego sklepu, do sklepu Szkolak w Rybniku przy ulicy Kościelnej 5. Tam sztand ze śląskimi szlagierami, albo mogę zadzwonić do nas. Numer telefonu widzicie na dole ekranu. 789 099 111, 789 099 111 i tam też będzie płyta najnowsza
kiero już się rychtuje duetu Betty Bear. Na jakim to jest etapie wszystko? Można powiedzieć, że materiał na płyta już można powiedzieć w ciągu tygodnia tego już będzie zakończona cała robota związana z zaaranżowaniem tego, z nagraniem wokali, więc teraz to tylko wypolić i tyle. I będzie gotowe. I będzie gotowe. Toż wnet będzie ta płyta i ja liczę na to, że ty z tą płytą przyjedziesz. No toć i też przyjada wtedy z tą lepszą połówką. To czekamy na ciebie. Nasz dzisiejszy odcinek pomału dobiega końca, ale Bernard i Beata obiecali, że do nas jeszcze przyjadą. Toż czekamy na was. Ja. My widzimy się jutro, czyli w poniedziałek w propozycjach do listy szlagierów po śląsku, bo jak zwykle od poniedziałku do piątku propozycje do listy szlagierów po śląsku. W sobota wielki finał, tygodniowe podsumowanie naszej listy szlagierów, a za tydzień w niedziela o 18:00, o 6:00 na wieczór szlagiery i wice na Kierewos. Fest pięknie zapraszam. Byćcie z nami, trzymajcie się. Do zobaczenia. Sponsorem programu był Dworek Śląski z Raciborza.